Merhaba. Günaydın. İyi günler. Antalya'dan. Plaj, Konyaaltı. Daha da bugün 22 Kasım 20. Görünüşü kıştı. Dağları da kıştı. Ana yerge varan varğa sonra gelip. Sen varam. Kayseri o yerde plajda suyun içinde şomulğa da jaqsı osı ıstıqta. Ötken bugün 22 қыркүйекте температурасы 30 болғасын терлеп отырмын. Тер шығып отыр. Сол үшін мына теңізде шомылуға өте керемет, күшті, жақсы. Бізге барлығымызға соны тілеймін. Әрқашанда. Бірақ бүгін кейін ана дұрысқа барайын деп отырмын. Барайын деп отырмын, ала жақта. Мынау Средиземное море. Әнеке. Ана отель Риксис. Ғимарат деген біреу айтқандай, кім оны салған, анау мынау өздерінде білетін шығар. Сол комментарий ғимараттарды астанада тұрған кісілерді сол дәрежесі. Соны тұрған кісілер шығар, бірақ ол бізге әсер етпейді и бізге қажет болмау керек, өйткені біз өзімізге өзімізге қарау керек. Сондай әріксіздер қаласаңыз ауадан сұраңыз, бірақ керегіне ол сізге керек емес пе өздерің білесіңдер. Әйтеуір ауадан басқа сұрауыңыз болады. Ауадан тек қана жақсылықты сұраңыз, денсаулықты сұраңыз бір бірімізге, өздеріңізге. Мінекей күннің көзі. Сол бісміллә деп жүрейік, бісміллә деп өмір сүрейік. Әр әрекетін жасап жатқанда бісміллә деп жүрейік. Сол сізге осында келуге тілеймін. Сол үшін жай өзіме де түсіріп жатырмын, күнде күнде сізге де түсіріп жатырмын. Сол Конялты пляжы күшті, үлкен пляжы. Так что келесі видеоға дейін сау сәлемет болыңыздар, қолдап жіберіңіздер, қош болса өлең келгенше деп каналға тіркеліңіздер де лайк басыңыздар. Subscribe the channel, put the likes. Wish each other only a good things. Бүгін жұма намаз, жұма күні, жұма қабыл болсын бүкіл мұсылман қауымға. Мұсылман емес те қауымға жақсылықты тілейміз, тілеймін. Олар да барлығы исламға келсін, иман тола берсін бәрімізде. Сол жақсы жақсылықты бір бірімізге тілеп сізге тілеймін, бәрімізге, бізге, өзімізге тілеймін. Алладан тек қана жақсы нәрселерді сұраңыз. Көріңіздерші қандай керемет толқындар. Жарайды, сау болыңыздар.